Hai, duhdawtmi nan zaten cibai sal le, tuiṭum cu a duhtui hrangah thaw em em, seafood, kep le nga te thawn kan vun ṭhua ciamco mei ding ih, a hmaisa in kep suan dan te kan vun zoh tlang cio pei uh aw. Tisa an ra so in kep ka thlah ih, cutin kep te pawl hi voikhat an ra so in a ti ka zet mei. A ti ka zet ṭheh in kep te pawl hi a bawlhlo te pawl thaw in thaw ten ka vun kiau sal ding. Siti an ra sat in khasuan rang ka canmi te hi ka vun thlah hmaisa ta ih, aieng le aiangṭe hmoh te thaw in. Cun khasuan sen ka thlah ih, cule hnakphek tla ka thlah leh ding. Hihi lemongrass sabalin maw ka canmi te ka thlah leh. Cule hihi aieng vek deuh curry powder te ka vun thlah leh. Hihi bawnthur ka ahte deuhmi ka thlah ih, Cun hihi coriander powder te a si. Hi cu thlah duh lo khal le a theih thotho a um ruangah ka vun thlah men. Cule cite le cetta hmoh ka thlah leh ih, kep tla kha a tam ve deuh si ih, bawnthur ka keumi ah hin ti deuh seh, kawi deuh seh ka ti ih, mitui kep hang te kha haidur khat in ka vun rawih. Cule hihi soy sauce hi zat in ka rawi ih, oyster sauce tla hi hi zat tein ka vun rawi ve leh. A alhang lampang ka vun tep ta ih, cule nganpiai hi hi zat tein ka vun rawi bet. Awle, tu cu kep ka vun thlah thlang ding. Hihi khasuan hnah bang ka ti, khasuan hnah a si ciah lo, Chinese chive an ti, ka vun thlah leh. Ka vun rawi ih, cucun rawl tein kan vun cok ciamco kei, a ngah thlang a si mei. Culengah hi cite hmehhannak aieng malte pawl thawn ka hmet ta ih, rei lo te ka hmet ih ka ciah ṭheh hnuah cite malte thawn hitin a rum in ka vun kiau ih, tu cu a hmin a ngah thlang a si mei, ka vun hap thlang. Awle, tu cu a ei kan man thlang a si mei, a duhtui hrangah thaw em em, na duh zawng a si le na rak tuah ve ding ho khaw. A cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah siseh, follow, like le share nak te thawn thazaang in pe ih in rak bawmtu nan zate parah ka lungawi. Nan zatein sun ṭha mang ṭha uh le.